Pro 4, Suara Budaya Banjar. Pandiran Baisukan Pro 4 RRI Banjarmasin. Lah balang, balang kasua. Buahnya, buahnya rapai, balang kasua. Buahnya rapai. Lakalat rasanya, kalat rasanya sampai ka dada. Assalamualaikum, salam nang nomor satu. Waalaikumsalam, jawabannya lah selalu. Pada hari ini kita, alhamdulillah, kita kembali bertamu. Pada hari ini sungguh sangat seru. Mudah-mudahan pendengar Pro 4 pian sehat selalu. Pada hari ini madihin bahabar kami hadir batalu bersama ulun Padil mirip Cristiano Ronaldo dan bersama si Sahril mirip Ronaldo Nazario dan bersama si Arif mirip Ronaldo Wato. Wato, kenapa ikam kada kawa ditangguh lalu? Ronaldo Wato, ini itu nang apa? Aku kada tahu. Malalain aja semantang rimanya oo. Padahal diri aku mirip Christian Sugiono. Apa batarus kita pulang balaku sambil manyapa-nyapa kita pandangar dahulu. Batamuan pulang kita di hari Kamis imbah hari Rabu sambil bagamat mangawani pian baik nang di rumah sambil mamajahi lampu atau nang sedang guring nang masih di kalambu atau nang sudah di luar macam-macam di lalu baik nang di jalan sambil manjajak gas arim takasiku atau nang di kantor sambil bagawian banyak banar berkas nang ditanda tangani selalu. Kami mohon maaf kalau banyak salah umpama luput parilaku maklum bamadihin banyak bercanda banyak bagayaan selalu. Silakan si Syahril lanjutakan damintu. Damintu luar biasa buhannya nang badua ini membuka acara maberes lucu selalu itu di hari ini. Hanya pamadihin irama seni. Tadi si Padil itu manyambat macam-macam inya sambati. Mulai mangaku Ronaldo sampai manyambat Ronaldo Wati. Tapi kalau ulun mamandangnya lain lagi. Kalau si Arif dasar bujur gagah inya mirip Pedri. Kalaunya ulun itu jua gagah mirip Pau Cubarsi. Kalaunya si Padil mirip liur besi. Berarti putih. Sebelum lanjut berkata, hari inilah kakanda supaya struktur madihin terjaga. Silahkan pantun diuraiakan kakanda. Kakanda, balang kasua kaka ai buahnya rapai. Kalat rasanya sampai ka dada. Piala Dunia 2026 kini sudah usai, namun euforianya masih tetap ada. Nah, kembalian pulang kita bertiga nih ya kalau. Lawas kada bertiga nih. Lawas kada bertiga, kenapa teguring? Jangan teguring. Begadang malam tadi nonton final Piala Dunia. Sudah. Sudah. Lawas banar dah. Sudah lawas. Berapa hari yang lalu sudah. Oh, sudah kah? Kau nonton ulangannya. Ulangannya aja. Ulangannya aja. Kada, aku ibarat Aku nangguh nih ikam nih pasti kalau Piala Dunia memilih Itali. Kenapa jadi memilih Itali? Hah? Kenapa jadi memilih Itali? Tadi kau milih Itali kada? Kada. Oh, kalau yang milih Itali. Kada, aku kira anu, memilih Itali, memilih Itali. Maka Itali kada masuk. Maka Itali kada masuk. Oh, kada masuk kah? Iya. Berarti kita tapi tahu jua nih. Makanya ikam bila handak mendengari semalam itu, makanya dengari siaran langsung broadcast di RRI. Nah, itu ini bujur. Kada menonton ini, kada mendengar. Kada menonton. Tapi kita nih ya kalau mudah-mudahan pendengar Pro 4 selalu sehat ya kalau. Amin. Iya, amin. Sebelum kita mulai, dan mudah-mudahan juga selalu sehat jua raga, urusan lancar ya kalau, berkas pemberkas lah anu apa nyaman ditandatangani ya kalau. Iya, bujur, bujur. Nah, walaupun sudah keluar nih juara Piala Dunia 2026 nih ya kalau adalah Spanyol, tapi banyak hal nang handak kita bahas nih ya kalau, nang pertandingan match selama bulan puasa. Selama bulan Juli. Selama bulan Juli. Dari awal kayaknya kita ulik sedikit-sedikit ya kalau. Nah, tapi ada dulu. Kita ini bahas bola, tapi kita ini ada nang baju sasirangan, nang baju anu. Soalnya kalau anu nang ngaran apa ngarannya nih radio negara ya kalau, jadi kita harus pakai baju formal kayak. Formal. Oh, tapi ulun walaupun baju formal nah di dalaman ulun. Nah. Apa tuh? Argentina. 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 Oh, berarti harus kita cari anu nih lawan Argentina. Portugal. Berarti aku harus mencari juga. Di kampung kalah main. Ikam jangan buka baju, Pak. Jangan buka baju. Ikam buka baju karena tuh lawan. Kada, misalnya di kampung urang kalah main bila inya kababulan badahulu rajin bapacul baju kalau. Nah, itu. Nah, aku seragam itu. Seragam itu. Ya, bila kalah rajin di kampung lah. Iya, di kampung misalnya kababulan badahulu. Inya kan anu kalau ibaratnya kadada bisi seragam kalau. Jadi siapa yang kababulan badahulu itu bapacul baju. Oh. Nah, itu seragamnya. Oh, itulah bila kami itu rajinnya kan misalnya betujuh-betujuh lah, karena lapangannya halus. Anggap betujuh-betujuh atau anggap besebelas-besebelas gini kalau lah. Jadi misalnya 5 gol, tim A-nya ada tim A, tim B, tim C. Orangnya banyak nih, tapi kan lapangan halus. Nah, ada tim A, tim B, tim C sampai tim D misalnya. Nah, itu begantian main tuh, bila kalah ganti. Oh, bila gol yang grup A nih lawan grup B, gol grup A, grup B ganti grup C. Kadanya sampai 5 batasnya, 5 gol. 5. Bila sudah 5 gol berarti langsung ganti dah. Oh, iya. Jadi kada pakai timer kayak itu nah. Pakai skor. Bila manang tarus pang misalnya grup A nih manang tarus. Main tarus sampai mati. Manang tarus sampai akhirat lah. Ada turun minumnya lagi. Pasti kalah pang. Oh, kan stamina kita nih anu jua kayak itu nah. Tapi nang luar biasa stamina lah, nang kada bapagatan stamina ini buhan Spanyol lah. Nah. 38 ke 32 kah pertandingan. Kada terkalahkan ya. Kada terkalahkan. Kada terkalahkan dan sebigi aja kebobolan lah. Iya, sebigi aja kebobolan di selama apa Piala Dunia yang dimulai apa playoff kah? Nah, sebigi itu kan dari Belgia juga. Tanjung Perde. Tanjung Verde menahan 0-0. 0-0 berarti Belgia lah. Belgia yang memasukkan semalam tuh. Nah. Hebatnya. Luar biasa nih Spanyol lah. Kita ucapkan selamat dulu gasan Spanyol. Spanyol nih, nggih. Ada sebujur Spanyol, lain separuh nyolong, lain lah. Oh iya. Lain kepanjangan. Wah, separuh nyolong. Tapi ini sebujur negara Spanyol. Nah, dibintangi oleh Lamine Jamal. Yamal. Lain, Yamal, Yamal. Anu lawan Unai Semen. Simon. Unai Simon. Unai Simon. Unai Simon. Kipernya dah. Aku sudah asal sudah ikam balik. Apalagi lah. Iya, aku kada dapat lagi. Aku bakas nonton malam tadi pang, nah, Piala Dunia tadi begadang. Siaran ulang ya lah. Siaran ulangnya. Itu gin di YouTube. Kadang tuh ikam nonton nang siaran tahun berapa dulu? Iya, nang waktu zaman anu Maradona tangan Tuhan. Wah, tahu banget tahun. Nah, pang ikam nang kempakai tuh itu tuh jersey-nya tuh jersey Maradona tangan Tuhan. Iya, ini. Ih, zaman bahari banar, ih. Bahari banar, han. Jersey bahari. Makanya aku nonton jua malam tadi. Nonton di mana? Nonton apa, Rel? Nonton Piala Dunia? Di YouTube jua. Oh, di YouTube jua. Tapi highlightnya aja. Highlightnya aja, ih. Tapi ini masalah Piala Dunia nih ya, kalau buhan pian nih adalah nang kira-kira nang memorable banar kaitu nah. Pertandingan apa kaitu? Pertandingan, kalaunya aku pertandingan Mesir lawan Argentina. Nah, kenapa itu? Nang banyak banar kontroversinya di situ. Iya. Iya. Dan akhirnya Mesir kalah ya lah. Iya, kalah. Nah, tapi Argentina, nah, sejak saat itu tuh bulian-bulian kepada Argentina makin banyak. Makin banyak ya. Karena ada gol yang tidak disahkan, kemudian penalti yang kada dibari, kemudian ada gol yang banyak yang menilai itu kada gol, ternyata gol gitu. Dianulir lah banyak golnya kalau. Tapi kalau nya buhan ikam pang yang, tapi ya kalau nya aku malah kada di pertandingannya, banyak di luar lapangannya. Sama, tadi kita bahas lah. Kita bahas itu di luar lapangan, tapi kita berbicara masalah pertandingannya dulu ya. Pertandingannya dulu ya kalau. Amun ulun, amun pian dulu Bang Sarel. Ulun kah? Kalau ulun kan dari awal semalam kan kita berbicara tentang tim andalan nih. Kalau ulun kan Jepang bahari tuh lah. Nah, sekalinya Jepang gugur lawan Brazil. Nah, jadi apa namanya, karena melihat tim Argentina ini bagus mainnya. Nah, maka kada apa namanya, kada salah ulun memilih tim Argentina. Bagus mainnya ya lah, bagus mainnya kah? Semalam tuh. Nah, dan itu kalaunya kita lihat dari awal pertandingan sampai akhir pertandingan memang variasi serangan dari Argentina ini ya bermacam-macam jua. Nah, sehingga kawa mendobrak apa namanya, tekanan-tekanan dari tim lawan. Nah, tapi itu menurut Sahril ya kalau. Nah. Tapi anu Brazil lawan Jepang tadi anu jua memang memorable jua. Pernah sempat unggul loh Jepang lah, berapa, 2-0 kah atau 1-0? 1-0. Pernah 1-0 dulu, betu kebobolan, betu tertinggal. Tinggalnya gin di menit-menit akhir. Sudah parak anu, sudah parak extra time kalau nih, jadi memorable jua itu yang Tapi lah memang ulun lihat nih lah dari pertandingan banyak match ini hampir beberapa 80% banyak yang kemenangan itu di menit-menit akhir. Nah, bahkan di penalti tadi pun di menit akhir kalau mencetak gol tuh. Nah, tapi berbicara masalah memorable nih lah. Ulun karena ulun mendukung Portugal nih lah. Ulun memorable antara Kolombia dan Portugal semalam. Kenapa tadi? Itu tuh kan banyak yang terkajut tuh di menit-menit akhir Kolombia mencetak gol. Eh, ternyata dianulir karena offside. Dan itu pun ulun seandainya jadi fans Kolombia pun kayaknya gerigitan jua itu. Gerigitan jua. Karena kan memang paling beberapa senti ya batisnya tuh masuk offside. Nah, itu pang yang mungkin memorable banar bagi ulun. Seandainya Portugal kalah, kemungkinan lah bisa kada masuk sekolah ke 32 besar lah. Bisa jadi. Karena kan Kongo sama nilainya dengan Portugal. Nah, itu pang menurut ulun. Itulah, di situ ada Uzbekistan, ada Portugal, ada Dokter Kongo lawan Kolombia. Lain. Lain Dokter Kongo. RD. RD. Oh, RD Kongo, Kongo RD. Kah? Kongo RD kah? Oh, RD. Iya. Kongo RD. RD-nya Rahmat Darmawan lah. Itu lain lagi. Itu lain lagi. Itu pelatih Barito, pelatih Papua. Barito dong. Papua kah? Papua sudah. Oh, Papua sudah. Pelatih Sriwijaya FC. Pelatih, pelatih Barito ini Teko. Oh, iya. Oh, iya. Cirat. Cirat. Kai. Terus sebut Teko. Nah, itu tuh amunnya pemain nih, pemain yang pian andalkan di Piala Dunia nih, Bang. Pemain yang kuandalkan di Piala Dunia siapa lah? Memang pantas gitu, memang diandalkan saat ini gitu nah. Bubuhan, oh anu, Rodri-nya Spanyol. Rodri lah. Kenapa jadi Kalau Rodri-nya Spanyol karena pas inya main lo kayak stabil, lini tengah stabil. Jadi ibaratnya kenapa jadi kada kebobolan nih di Spanyol nih, kan dikit banget kebobolan, satu kebobolan aja ya Rodri jua Peran penting lah. Ya, perannya penting di tengah tapi menjaga keseimbangan. Jadi menyerang jua kada terburu-buru, kawa mengatur ritme tempo dan lain sebagainya. Jadi banyak sebenarnya yang jadi pemain-pemain inti tapi Rodri bagus lah. Makanya inya mendapatkan apa, piala Best player lah. Best player bola dunianya ngitu nah ya lah. Nah, inya best player, best player ya namanya lah. Best player lah hitungannya itu. Iyalah, pemain terbaik, intinya pemain terbaik lah. Dapat penghargaan lah ya kalau. Penghargaan. Nah, selain itu kan ada jua nang Pau Cubarsi nih. Nang Spanyol jua pemain back ya kalo yang mendapatkan pemain muda terbaik ya kalo. Nah. Oh iya, aku yang paling ingat Haaland loh. Oh, Haaland, bujur Haaland. Ih, Haaland. Sampai ada di viral di mana-mana ya lah. Ih, viral di mana? Haaland. Dan luar biasanya Haaland inilah, setuju atau kada setuju menurut ulun, Bang lah. Haaland ini menggendong negaranya loh rasa ulun. Ih. Haaland ini. Soalnya awaknya ganal ya lah. Ganal. Awaknya ganal, bukahnya laju. Makanya di sampai Haaland ini kan banyak menyambat bahwa Haaland ini robot gitu nah. Karena apa, robot gol kah, mesin gol kah? Mesin gol. Makanya apa, selebrasinya aja nah gini nah. Ah, ya Allah. Itu Sakalinya inya dasar memang hip hop ya lah. Hip hopper jua. Gitu lah. Anu, inya memang anu, memang bisi anu, bisi single. Oh. Bisi single Wadai lagu. Haaland. Merek itu. Itu lain merek itu. Lain lah. Lain, itu plesetan aja. Oh, plesetan aja. Iya, iya, iya. Tapi Haaland ini jua di semalam tuh ada di apa namanya, melihat di postingan tuh lah bahwa ada peneliti meneliti awak Haaland nih. Anatomi tubuh Haaland ini, jadi jar peneliti 80% semuanya otot. Nah, itu kayak apa? Kayak Majin Buu ya. Oh, Majin Otot berataan lah, otot, Otot berataan. Otot, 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 otaknya emang adalah tapi. Wah, otak ngaret jua, ih. Jua, ih. Jadi bubuhan Norwegia ini membawa nasi seorang, membawa iwak seorang, ja mulai anu, mulai Norwegia. Supaya terjaga lah. Supaya terjaga. Kualitas makanan. Ih, sakalinya pas jelang lawan Inggris garing. Garing orangnya. Iya, kada tahu jua kenapa jadi garing tiba-tiba. Tapi memang kalau aku rasaku lah memang Norwegia lawan Inggris kalah kayaknya wajar-wajar aja pang. Kenapa jadi wajar-wajarnya dah? Karena ulun rasa di Inggris itu memang bertabur jua bintang gitu nah, kayak Jude Bellingham ya kalo, Harry Kane. Iya. Memang banyak jua yang harat gitu. Saka. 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 Oh. Iya, dan Inggris pun membuktikan bahwa inya kawa mahajar Prancis. Wah, itu. Wah, itu perebutan babak ketiga. Ini babak menurut ulun, Bang, Bang lah. Menurut ulun nah. Rasa ulun final tuh Prancis dan Inggris rasa ulun. Karena itu saling berserang-serang, bertukar Hujan gol. Hujan gol. Itu pang rasa ulun nang. Iya. Tapi kayak formalitas aja mainnya bubuhannya, kayak fun football aja itu tuh. Di nomor tiganya kada ada mencari apa-apa, tinggal Mbappe aja lagi handak jadi top skor. Top skor ya. Bujur, Tapi kan Mbappe. Jadi top skor jua Mbappe pada akhirnya. Iya, 10 gol. Jadi kan modelnya model kayak formalitas aja buhannya, main-main dah kayak itu. Kalau yang di Inggris itu kan yang anu tuh ada Anthony Gordon. Nah, jadinya tuh dahulu asalnya Rashford lo dipasang di situ. Sakalinya Rashford kada tapi bagus, dipasang Anthony Gordon sakalinya bagus. Jadi kasihan banget Rashford sudah di Barcelona kada jadi dipermanenkan, digantikan Gordon. Sakalinya di timnas digantikan Gordon jua. Nah, kayak itu, kayak itu. Di Rashford ini klub mana ini, Bang? Ka MU pulang bulik. Oh, bulik ke MU pulang. Oh. Padahalnya sudah cinta lawan Barcelona, di Instagramnya sudah diposting tentang Barcelona, Barcelona, Barcelona. Bulik MU. Sekalinya tuh bulik MU, dihapusnya berataan postingan di Barcelona. Makanya apalagi kan jua Karenanya anu Barcelonanya Karena musim Juli ini biasanya orang banyak bagi raspot rajin. Apa itu? Itu rapot, rapot. Sekolahan pulang. Iya, bagi rapot. Nah, tapi ngomong-ngomong kita banyak fakta-fakta mungkin yang selain daripada pertandingan ya kalo. Banyak serba-serbinya jua nang di luar pertandingan. Salah satunya sejarah-sejarah yang dicetak di 2026 ini. Nah, salah satunya adalah pertama kalinya tiga negara tuan rumah yang mengadakan dan juga ada 48 negara nang masuk playoff di Piala Dunia 2026 nih. Nah, semakin menarik kita akan membahasnya nanti ya lah. Nah, kayak apa kita istirahat dulu di segmen yang pertama ini, kita sambung di segmen yang kedua. Bujur. Nah. Ini baru enak. Bentar Mi, bentar Mi, bentar Mi. Nih. Oh, ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Skor timnas dulu yang semalam nih di RRI News. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan Covid-nya tambah banyak. Ini dari mana? Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Aduh, Papi, Devi, Ini kan mau baca berita online dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. 92,1 Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Kita bacain dulu postingan teman Pro 2. Kali ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, kalau gitu aku puterin nih lagu spesial buat kamu yang lagi berjuang tapi belum pernah diperjuangkan ya. Oui, allô ? Excusez-moi, je suis dehors. Ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, Mar, Mar, aku krungu lo salammu. Matur nuwun lo, tombo kangen. Tak kirimi salam balik neng TikTok ya. Samo-samo. Bundo, jangan main TikTok tarui. Ho, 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 ho. Bundo, awak baru dapat info lowongan karajo di aplikasi. Eh, elok-elok Buyuang, banyak panipu. Ah, indang lah Bundo. RRI News. Nyanyi lagu apa kita, Pace? RRI Digital saja toh. Tapikir kowe anugerah terindah, nyatane kowe mung dadi. Paten kali lagu campursari ini. Sesekali jazz lah. Linda, semangat ya manggungnya. Iya dong, kan mau manggung di komunitas. RRI ada di berbagai platform. Sekarang banyak cara menikmati RRI. Kamu yang mana? RRI Digital dengan tampilan baru, berbagai konten kolaborasi dari berbagai program nasional, termasuk siaran visual langsung, siaran radio langsung, daftar putar musik, podcast, berita video, dan berbagai fitur interaksi pengguna dalam permainan. Berbagai konten menarik seperti suka, komentar, dan berbagi, serta obrolan langsung dengan penyiar dan pengguna. Pesan langsung dan fasilitas obrolan pribadi antara pengguna aplikasi juga tersedia. RRI Digital tersedia di Google Store dan App Store. RRI Digital. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Ya, masih di Mabar Madihin Bahabar bersama kami hari ini, Padil si mirip Lionel Messi, Sahril mirip Pedri, dan Arif mirip Kipli. Siapa Kipli itu? Siapa? Pemain Piala Dunia ada orang Kipli. Itu pemain anu, tarkam. Pemain tarkam lah. Tapi harat juga biasa. Anu, Zulkifli Syukur. Nah, itu timnas tuh. Timnas ya kalau Kipli juga nih. Zulham Zamrun. Zulham Zamrun. Tapi kan ada Kiplinya. Tapi kan ada Kipli. Zulkifli Syukur tadi ya lah. Maksudnya Zulkifli Syukur. Oh, Zulkifli Syukur maksudnya. Pas ya, tapi kanan. Nah, ngomong-ngomong masalah Zulkifli Syukur ya kalo, itu sebagai bek kanan adalah bek yang kuat banar di Piala Dunia ini. Bek. Oh, bek kuat lah. Amun bahari ini lah ada. Mun bahari kan siapa? Ada Pepe, ada Ramos, ya kalo. Nah, mun wahini siapa yo lah? Pau Cubarsi. Pau Cubarsi tadi lah, harus lah. Kuat lah. Pemain muda 19 tahun tapi sudah apa namanya sedisiplin dan se-clean itu di pertahanan, makanya inya dapat langsung penghargaan pemain termuda. Nah. Pemain muda terbaik. Best young lah, best young. Best young, best young. Best young. Terbaik, ya. Terbaik. Udah. Mun Beckham pang, Beckham ya, Beckham. Beckham ini lain back, itu penyerang. Oh, itu penyerang. Tapi harusnya lah Beckham itu lah kada penyerang, harusnya back ya kalo. Harusnya back, ya back, Beckham. Ii. Mainnya jangan di MU ya lah. Tapi di mana, Rep? Di West Ham. Kenapa? Nya ham tadi lah. Beckham, back di West Ham. Harusnya nih lah. Iya, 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 iya. Tipis-tipis aja gitu dulu lah. Harusnya gitu lah. Harusnya gitu. Kehendak ikam bener. Tapi lah Beckham ini memang memorable banget sampai saat ini di pikiran ulun. Kenapa jadi? Di benak ulun, ulun di, karena itu tuh menemani masa kecil ulun lo, tendangan pisang yang luar biasa, Bang. Dan sampai saat dari tengah lapangan. Nah, kada mungkin jadi pinggir lapangan. Itu pemain anu, buan ballboy aja, iya, pemain cadangan, pelatih dari pinggir. Dari garis putih lapangan tuh nah. Oh, garis putih. Tengah, garis putih tengah lapangan kan adanya menendang tuh nang sampai masuk ke gawang. Nah, itu Tsubasa. Ada, Beckham ada. Beckham ada. Aku tahu Ronaldo aja, Bang, Cristiano Ronaldo. Beckham kan aku tampilkan dia. Iya, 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 iya. Nah, itu tuh lo Beckham ini nih molah aku tuh kayak selain dengan parasnya nang rupawan nih lah dan karirnya bagus, main di MU, main di Madrid. Nah, sampai terakhir main di LA Galaxy yang di Seledeng Andik Firmansyah, bahari ingat lagi kamu? Eh, lain, lain Andik yang menyeledeng. Andik jua. Andiknya yang di Seledeng Beckham. Iya, Andiknya yang di Seledeng Beckham, wah, kartu kuning Beckham bahari. Kada laju lagi Andik lah. Eh, ada, nah, dari habis Seledeng Beckham tuh Andik menurun kualitas. Mematikan karir lah. Mematikan karir. Bukan hanya klub orang yang mati, iya, tapi dasar karir manusia. Karir Andik mati jua saat itu tuh. Beckham itu dulu tuh zamannya siapa aja nang sezaman lawan Beckham tuh dulu? Beckham. Zinedine Zidane ya kalo lah. Siapa lagi, Bang? Kalau nya di MU dulu buhan Van Nistelrooy, kalau di Inggris tuh ada Michael Carrick, Lampard, itu tuh sempat tuh, ya Michael Owen, begitu pulang Rooney jua sempat waktu di Inggris kah? Di Inggris. Kipernya Robinson, anunya Terry lawan Ferdinand. Rio Ferdinand lah. Rio Ferdinand Ashley Cole. Ashley Cole. Jadi bubuhan nang kawanannya itu-itu. Dan itu sudah rata-rata berataan pensiun, berataan sudah lah. Pensiun berataan. Nah, satu nang Inggris yang ulun katuju. Siapa lah? Selain David Beckham, Paul Scholes. Paul Scholes. Paul Scholes. Nah, itu tuh katuju ulun tendangannya tuh, katuju ulun. Di PS pang tapi. Bujur jua. Iya kan, anunya menciptakan, orang menciptakan game itu sesuai dengan skill aslinya itu. Iya. Tapi kawa jua pang mun di PS nang dua tuh kan diubah anunya jadi 99 berataan. Nah, itu kawa, tapi itu kan diedit tapinya. Edit. Itu jangankan kemampuan, ngarannya gin kawa diedit. Jadi Arif lah. Jadi Arif, jadi Syahrir. Tapi lah munnya bicara di zaman itu, ulun di zaman itu paling katuju tim Brazil. Kenapa jadi Brazil? Karena itu jaya-jayanya Brazil tuh. Bertabur bintang. Iya. Ronaldinho. Ronaldinho. Ya, Ronaldinho. Anu, Ronaldo Nazario, Roberto Carlos. Habis itu pulang Rivaldo. Rivaldo. Hulk. Hulk. Hulk bal. Itu kan itu hanyar, itu hanyar. Itu hanyar. Anu kipernya tahu lah siapa? Siap, Dida. Dida, uma itu heh. Di dadaku ada kamu. Di dadaku jalan udahnya. Ronaldo atau. Aduh, ada. Itu ada. Lawan itulah pokoknya dulu ya. Brazil bahari. Brazil bahari. Brazil bahari. Brazil wahini kada tapi terkenal lagi ada pemain-pemain. Ada Neymar aja. Neymar, Vinicius Junior, Endrick. Endrick. Siapa lagi tuh yang Endrick cadangan jua. Endrick cadangan jua si di Marquinhos backnya. Siapa yang Casemiro? Casemiro. Casemiro, Casemiro. Casemiro. Sudah keluar jua dari MU sudah. Sudah keluar lah si siapa? Oscar jua lain yang Oscar Bob. Yang kada dimainakan ini siapa lah yang kada masuk timnas tuh? Yang pemain anu, pemain Liverpool. Pemain Liverpool, Firmino. Oh, Firmino. Tuh, Firmino, Brazil lah. Iya, Brazil. Tapi kada main lah. Wah, ini kada di Liverpool lagi jua sudah. Oh, kada lagi lah. Pemain-pemainnya kada tapi ketahuan lagi jua. Si Richarlison lagi. Kada tapi anu lagi ya kalau nang bahari tuh. Nang wahini, wahini Richarlison. Paling Vinicius Junior kan yang kuatnya, backnya Marquinhos lawan siapa? Aku kada ingat. Anu David Silva jua. Ah, siapa? Thiago Silva, Thiago Silva. Tuha jua sudah. Sudah. Nah, paling anunya kipernya Ederson. Sebelum Ederson tuh dulu kipernya anu Julio Cesar. Julio Cesar. Nah, yang di wahini ini nang berbintang tuh rasa ulun Prancis pang lah. Prancis banyak. Ada Olise. Habis itu Ousmane Dembele, Mbappe. Siapa lagi lah? Ayo lagi, ayo. Banyak lagi. Banyak lagi, Barcola. Barcola, Doue. Nah, itu. Doue, itu pulang bubuhan di tengahnya ada bubuhan Kante masih ada. Kante kada main lagi kalo. Kante di masuk timnas tapi kada main. Oh, kada main, kada start. Kada starter banar, kada pernah main. Cuma ada ngarannya. Mbah itu ya back-backnya kuat-kuat jua sudah, cuma aku kada ingat jua nah anunya. Iya, iya, iya. Nah, kada nang sebahari lagi nah jua lah. Tapi dianggap paling dalam gitu anunya, kemampuannya karena kan ya itu tadi di mukanya laju banar, di mukanya laju-laju ukahnya. Amun Prancis ini mun bahari ulun paling keingatan Thierry Henry. Thierry Henry. Thierry Henry. Tapi kada lawas jua di timnas Henry nih. Kada lawas. Soalnya inya bekelahi lawan anunya, lawan pelatihnya. Kada selawas Zinedine Zidane lah. Thierry Henry, beto pulang kaya Karim Benzema kada sampai tuntung jua karena bekelahi jua lawan pelatihnya. Kipli tadi bekelahi jua lawan pelatihnya. Betampar pulang lawan pelatihnya. Kipli itu lawan ikam musuhnya. Nah, berbeda lawan Spanyol di apa namanya tahun ini ya kalo. Kada hanya mengusung bintang-bintang Spanyolnya, tapi merekrut pemain-pemain yang muda, muda banyak dan juga apa namanya, lebih mengandalkan skill-skill kerjasamanya tuh nah. Nah, jadi kekompakan tim ya lah. Kekompakan tim. Nah, itu yang luar biasa dari Spanyol nih. Tapi lah Spanyol nih memang pantas juara tuh jua tadi kekompakan timnya. Lawan strateginya menurut ulun tuh kayak setiap pertandingan tuh beda-beda lah. Kada nang Walaupun terkenal dengan tiki takanya nih lah. Tapi perasa ulun beda-beda nih cara mainnya kaytu nah. Makanya memang pantas manang kaytu nah. Dan wajar aja Portugal dikalahkan Spanyol, berlapang dada aja ulun. Walaupun di Portugal tuh kan ada idola ulun Bang Dodo. Wah. Cristiano Ronaldo no. Wah. Ronaldo. Oh, Ronaldo. Ronaldo. Dan Portugal padahal tuh pemain-pemainnya kuat-kuat loh, ada João Neves, ada Bruno Fernandes yang mengangkat-angkat menggendong tim berataan. Begitu pulang ibaratnya siapa ya? Kipernya Diego Costa. Kipernya Diego Costa. Siapa, iya. Rafael Leao siapa tuh? Rafael Leao, jadi ibaratnya tuh kalaunya pemain-pemainnya kada kalah jua sebujurnya. Tapi bang merasa ulun kekompakan Portugal ini kurang, rasa ulun kayak kurang memberikan spotlight saja ke Ronaldo gitu nah. Kebanyakan spotlight malah ke Ronaldo merasa kok. Kada, itu pas di Uzbekistan aja. Coba yang dilihat di awal di Kong RD itu kurang tuh. Di passing dia kada kebuka Ronaldo. Nah, itu bang kada awal. Di anu kada kawa apa. Kadanya dikunci, kada, dasar manggah udah. Emang manggah. Dibari passing dulu, kada kawa menyasahi lagi. Oh, nyesal aku nyambat Ronaldo. Kenapa? Dikritik Arif berataan. Kada, memang umur gitu. Ini memang bang umur 41. Iya, 41 udah. Tapi memang bandingkan rivalnya si Messi ya lah. Nah, Messi kan masih anom 38 ya Allah. 39, 39. Nah, itu. Tapi nang tuha-tuha kan anu, ada kiper nang kiper Tanjung Verde 41 tahun harat banar jua. 40 tahun harat banar jua. Lah. Ih, Vozinha ya lah. Nah, tapi itu kan, nah, itu tuh pang anunya lah. Vozinha orang 18 tahun jar masuk anu timnas. Ih. Inya 40 tahun main di Piala Dunia. Ih. Mantap lah. Tukang listrik Koreanya. Tukang listrik padahal di kampungnya, di negaranya mah kawa jadi kiper, makanya kaya kasatrum tarusnya. Kerasukan. Dan kerasukan anu lah tiang listrik. Iya, kerasukan tiang listrik. Makanya hamuk lah. Wani rabah. Jah, aku padahal begawi, ya gitu. Lain. Kaluar. Kaluar. Orang kaluar. Kada Tanjung loh, Tanjung Verde loh itu. Tanjung Verde loh, Vozinha. Sebujurnya Tanjung Verde pang namanya tuh, Cepe Verde kah apa? Cape Verde kah bahasa itu tuh bahasa anu, tapi bahasa kitanya Tanjung. Tanjung. Bahasa kita Tanjung itu. Tanjung nang ini gin jakanya di urang Prancis kafe jua, anunya kabo jua. Tanjung di Kalsel lain. KB Tabalong ya anunya. Balong ya lah. Anu apa? Nah, itu kan Tanjung Verde itu kan ibaratnya kada masuk dalam list tuh, anu akan bakal lolos ke penyisihan grup. Pulaunya halus banar. Taganal Tanjung Tabalong bujuran anunya. Daripada Tanjung Verde lah. Ih, daripada Tanjung Verde halus banar pulaunya. Makanya anunya di LinkedIn. Mencari pemain-pemainnya, saking ngalihnya pemain di situ tuh, mencari di LinkedIn. Bubuhan-bubuhan nang ibaratnya tuh kada pemain bola profesional tapi cuma pemain yang ibaratnya ahli listrik yang kayak itu. Tukang, tapi masuk Piala Dunia dan kawa merepotkan, kada terkalahkan. Iya. Kada pernah kalahnya dalam waktu 90 menit. Argentina aja perlu extra time loh. Iya, betul. Mengalahkan. Ka liwar tuhuk dah anu nah Messi manyipaki bola, kada kawa, kada tambus-tambus dah. Apalagi lawan Spanyol kada kawa menyepak Messi. Spanyol. Berarti termasuk Spanyol ada kawa nambus jua. Iya, kada kawa nambus jua. Berarti termasuk apa, kuda hitam lah disambat lah. Iya, kuda hitam. Tanjung Verde nih ya kalo. Walaupun pemain-pemain ini adalah nang masuk klub-klub nang apa namanya, Eropa-Eropa. Kayaknya ada, tapi paling kipernya ini gin handak masuk jua gara-gara bagus pemain di anu, main di Piala Dunia ini. Kadada jua makanya tadi inya kadanya masuk klubnya, masuk perusahaan. Soalnya membaiki listrik tadi lah. Iya. Nya handak cuti banar ya kini nih. Makanya nya alasan membela negara padahal anu cuti, lapah aku begawi ini nya main bola gin. Sakalinya dipanggil timnas, nah itu aja buhannya tuh. Eh, tapi lah pulang banyak negara-negara yang kada kita unggulkan malah jadi berlanjut lah. Nang kaya Swiss. Habis itu Norwegia. Norwegia. Maroko, Maroko kan tahun sudah kajutan di tahun dahulunya kalau lah. Apalagi Maroko, Tanjung Verde. Tuan rumah mah Meksiko. Meksiko. Rasa ulun tuh kaya tuan rumah tuh ibaratnya karena tuan rumah tadi lah. Karena tuan rumah mah rasa ulun lah. Tapi ibaratnya tanpa terkalahkan jua tuan rumah lo, jadi termasuk kejutan jua. Kolombia termasuk kejutan jua bagi ulun. Dokter Kongo jua. Kongo RD. Bahasa Indonesianya ya dokter DR Kongo itu tuh. Lah. Nah, ini dokter Kongo tuh ya kada kawa dikalahkan, kada kawa ditebak jua kaytu. Kawa maimbangi Portugal. Portugal tuh sepele. Besok kawa maimbangi siapa lagi? Uruguay. Uruguay. Ih, Uruguay. Lain, lain beda. Uruguay itu anu, Kolombia. Kolombia ya, Kolombia. Ih, aku kan inget jua nah grupnya di DR Kongo. Kongo, Uzbekistan, Portugal lawan Kolombia lah. Kolombia. Nah, runner up-nya Portugal. Satunya DR Kongo lah. Eh, Kolombia. Kongo tuh kalah di Oh, iya. Pokoknya masuk delapan grup terbaik rasanya lah. Jadi sempat masuk ke 32 besar. Yang kejutan jua Amerika. Oh, Amerika. Tapi nang kejutan itu gara-gara kartu merah kawa bulik itu sih kejutannya. Eh, itu kalau gara-gara anu aja menelpon lah. Ih, Donald Trump luar biasa. Menelpon anu, menelpon presiden FIFA. Presiden Amerika menelpon presiden FIFA ya kalau. FIFA nih antar presiden sudah kawa bulik kaya apa. Tapi nang raminya lagi yang diperbincangkan ini dunia lah membicarakan pengangkatan piala Spanyol pas juara. Itu kan Donald Trump kada bejauh tuh dari Oh, iya, iya. dari podium juga, dari apa, dari panggung. Ii, dari panggung. Sampai presiden FIFA tuh kan lari-lari tuh handak anu, artinya kita ke pinggiran nah aja. Tatap aja di situ ya lah. Aja situ. Jadi kan pinanya diedit pakai AI pinanya, di pas yang di foto Spanyol. FIFA Spanyolnya lo ada lagi deh Trumpnya. Iya, iya, ada lagi. Maka ibaratnya Spanyol lawan Amerika ini lagi bakalahi saat-saat ini. Kan semalam jadi politiknya tuh ketika misalnya si Amerika menyerang Iran, Spanyol tuh kada handak ibaratnya negaranya jadi lapangan terbang bubuhan Amerika. Begitu pulang terang-terangan mendukung Palestina dan lain sebagainya. Jadi sampai memadahkan bahwa Spanyol ini negara lemah atau negara boneka dan lain sebagainya. Jadi memang Trump itu tuh udah kayak menghina-hina Spanyol, makanya bubuhan Spanyol sarikan lawan Trump sebujurnya. Makanya kan pas pengangkatan piala yang di Piala Gubernur Cup ya lah. Nah, Piala Dunia yang dibawa keliling kota Spanyol. Lamine Yamal kan mengangkat bendera anu Palestina. Palestina. Nah, itu bujur ya Bang Arif tadi. Anu, nah itu anu memorable banar tuh kada bejauh. Memorable banar, ih. Memang nuansa politisnya kuat banar di anu sini. Jadi banyak banar ibaratnya kru-kru bertugas yang harusnya kawa bertugas tapi kada dibolehkan masuk Amerika. Kemudian si apa ngarannya, ada wasitnya yang kada boleh masuk Amerika. Wasitnya nih sudah bertugas pada wasit terbaik Afrika kada boleh masuk Piala Dunia karena inya dari negara yang di-blacklist Amerika. Oh. Begitu Iran pulang, Iran kan jauh banarnya tempat bertanding lawan tempat latihannya. Kayak terlalu jauh gara-gara Amerika jua. Begitu pulang kayak misalnya ada pemain Spanyol jua, mantan pemain Spanyol yang inya handak nonton final Piala Dunia kada dibolehkan masuk karena inya pernah bermain di Iran. Oh. Gitu. Jadi memang banyak banar anunya, politik-politiknya di sini. Ya karena memang lagi masih musim anu pang nih lah, musim-musim yang tidak baik-baik saja antara negara-negara nih lah. Makanya banyak yang kalau kita lihat setelah orang bersalaman-bersalaman di kejuaraan juara apa yang juara-juara nih, banyak yang mengacuhkan anu lah presiden. Presiden. Iya. Karena memang lagi panas-panasnya kayak itu. Iya. Dan jua jar untuk tahun ini untuk di Amerika lo banyak ibaratnya tuh penonton-penonton supporter yang kada puas, kemudian dari sisi bisnis perhotelan dan lain sebagainya merasa kada puas. Baik dari sisi karena hotel inya melarangi dan ternyata kada payu, ada bubuhan supporter nih melihat hotel larangnya, ayo kita di jalan aja dah guringan gitu. Di jalan lah. Ih, cumanya banyak kawan jadi kada apa-apa ya gitu. Nah, jadi tingkat okupansi hotel kada banyak jar yang di sini nih. Di anu, tapi karena memang Piala Dunia ya Piala Dunia, walaupun ada ibaratnya itu tuh masalahnya ya di sana aja gitu. Kita yang di seluruh dunia tetap euforia aja. Iya. Nah, menurut pian, Bang, esensi dan substansi Piala Dunia tahun 2026 ini kayak apa? Iya, salah satunya juga apa namanya, Piala Dunia 2006 ini tadi, selain daripada intrik dan geopolitik dan lain sebagainya, di Piala Dunia 2026 ini salah satu yang mencetak sejarah yang banyak juga. Nah, salah satunya tadi kan untuk sistemnya yang 48 negara. Negara sampai berapa, 100 berapa pertandingan gitu ya lah sebulanan. Imbah itu jua tiga negara yang tuan rumahnya. Tuan rumahnya kan ada Meksiko, Amerika lawan apa tadi sih? Kanada. Kanada. Nah, soalnya inya di anu, dia di sana ya, di Eropa. Kalau di sini inya anum Denada. Inya Kanada. Tuha jua sudah Denada ngintu. Tapi ade-ade. Denada. Iya. Dibanding Kanada yang 180 tahun tuh. Ada Nada anu, Nada Kamila. Ih, Nada Kamila kawan kita. Kawan pulang. Ih. Itu ding nada. Ding nada lah, astaga. Nah, jadi kayak apa tadi? Banyak tadi sejarah-sejarah yang tercetak jua, salah satunya. Ada jua sound system Ernada. Itu sound system di Anjir sana. Di Anjir sound system. Itu kan lain Ernada sebujurnya, Erlana itu. Erlana itu. Nanti belum nyebut merek kurang di sana. Kata kita tahu juga. Tarusakan rel, tarusakan rel. Banyak kayak merek nang lain cambati kan. Jangan. Gara-gara Kanada. Terus, terus. Ada jua nang stadion yang pertama kali tiga kali pembukaan Piala Dunia nih, nang ada di Meksiko, yaitu Stadion Azteca. Azteca. Nah, ini nih tiga kali. Azteca. Ya, tiga kali sudah di pembukaan Piala Dunia. Nah, nang dipakai salah satunya itu di 1970, 1986 sampai 2026. Nah, mencetak sejarah jua itu. Dan ini jar kayak persiapan jua karena berikut-berikutnya kemungkinan besar Piala Dunia akan digelar di beberapa negara, terutama yang selanjutnya nih tujuh negara. Nah, bujur banar 2030. 30, tujuh negara. Tujuh negara nih lah. Dari tiga, tujuh negara tiga benua. Ah, kah. Ini kita contoh, ini contoh aja lah, contoh aja nih, contoh. Misalnya Inggris. Sudah ada, sudah ada, sudah ada, sudah ada. Ada di Maroko, Portugal, Spanyol. Nah, itu Maroko Afrika, Portugal, Spanyol Eropa. Kemudian di Amerika Latin. Amerika Latin ada siapa? Uruguay. Uruguay. Argentina. Argentina. Paraguay. Paraguay. Nah, nang terakhir Banua Anyar. Itu di mana itu, di Amerika Latin jua itu? Nah, itu di Banjar Latin. Oh, Banjar Latin. Banjarmasin. Banjarmasin. Bah, itu hapuk banar pang lah jakanya Banjarmasin jadi tuan rumah Piala Dunia lah. Weh, hapuk banar kunyungan dah pang buhan Lamine Yamal. Tinggal anu banar, kada betah lagi nya ya lah, ibaratnya di sini nih makanannya banyak, apanya banyak. Tendangan bebas bebas-bebas. Bebas bebas-bebasnya. Paling supporter baik, ada tribun penontonnya di sini. Anu apa? Anu, komentatornya Jailani. Lawan Kipli tadi. Lawan Kipli tadi. Masih ada Kipli. Pokoknya jangan dibuang. Anu, tendangan pisang aja lah, dasar pisang nih tanding urang. Tendangan pisang menyipok kau situ kamari. Pisang. Nah, ada berarti nih di tahun, 4 tahun yang akan datang lah. 4 tahun yang akan datang. Tujuh negara ya kalau. Tujuh negara. Luar biasa nih. Jagat. Wah, kayak apa kalah pulang lah euforia yang tujuh negara nih. Tujuh negara tiga benua, tapi nya tiga benua ini, tujuh negara tiga benua, tapi yang di Spanyol, Portugal lawan Maroko ini aja yang rancaknya. Kalau yang di anu tadi tuh kayak pertandingan pembuka aja. Iya, betul. Soalnya kan maka Maroko, walaupun Maroko dan Spanyol ini beda benua lah, tapi beda benua, tapi beparakan aja. Portugal dan Spanyol kan bertetangga. Beparakan aja. Nah, jadi artinya tiga negara ini kayak kurang lebih Kanada, Amerika dan Meksiko. Meksiko aja. Malah lebih halus lagi mun skalanya dibanding yang itu tadi, dibanding Kanada, Spanyol, Meksiko. Dan jua kan Portugal, Maroko dan Spanyol kada bekelahi kayak Amerika dan Meksiko. Meksiko dan Amerika itu tuh bekekalahian aja buhannya. Iya, iya. Artinya Apalagi mainnya di Pulau Madeira sana, di Portugal. Pulau Madeira, Pulau Madeira, Portugal. Portugal. Kalau tadi yang di atasnya Surabaya, Surabaya Utara, Pulau Madura. Madura. Pulau Madura, ini Pulau Madeira lah. Soalnya di Akatsuki. Oh, di mana itu? Madara. Wow, di Madara. Di anime pulang. Di anime pulang. Tapi nah itulah memang banyak ya kalau serba-serbi Piala Dunia tahun ini nih. Nah, artinya kita Kalau Maderejo di Kabupaten Banjar di Sambung Makmur. Ada lah ya. Ada Madorejo. Madorejo lah. Madorejo. Jadi ya tadi kayak apa habarnya Madorejo? Lain dong. Kada dong, lain dong. Piala Dunia tadi ada fakta-fakta lainnya? Fakta-fakta lainnya belum nemu pang lagi nah. Belum lagi. Jadi ini tadi bahwa, oh, fakta-fakta selanjutnya tadi bahwa Mbappe jadi top skor mengalahkan rekor Messi aja. Messi kan kalau Mbappe kawa terus beberapa kali kayak itu berturut-turut mencetak gol dan jadi top skor terus, kalau Messi kada kawa kayak itu. Iya. Mbah itu pulang rekor jua, rekornya Miroslav Klose top skor Piala Dunia sepanjang masa sudah dipecahkan oleh Mbappe dan juga Messi gitu. Jadi banyak banget itu pulang, ada rekor jua Cristiano Ronaldo. Itu masih jauh. Top skornya memang kita akui jauh lagi. Jauh lagi, jauh lagi, jauh lagi, jauh lagi. Tapi ada kemungkinan tahun yang selanjutnya akan hadir lagi lah nih. Akan hadir, akan hadir jar Ronaldo. Ronaldo hadir lah 4 tahun. 45 tahun. 45 tahun, oke, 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 oke. 45 tahun. Ini kada tahu pang lah apakah ini cuman isu. Kada tahu, cuman ada isunya itu. Iya. Berarti ibaratnya Piala Dunia kan Piala Eropa 22 tahun lagi jua bisa main lagi lah. Masih main kayaknya kemungkinannya. Piala Dunia masih main yang lah, dan Piala Eropa kan 2 tahun lagi kemungkinan. Bisa main lagi. Terjun yang lah. Iya, ada pesan-pesan kah gasan Ronaldo? Ada, ada. Apa, apa? Tetap semangat Bang Dodo. Wah. Eh, kada. Nya kan kayak ini semalam itu. Apa? Kan pasca kalahnya gugur lah, lengser dari Spanyol, Cristiano Ronaldo tuh mengupload Piala Eropa semalam, Eropa. 2016. Jadinya ini kemenangan sesungguhnya jadinya kayak itu. Banyak lah menghujat lah di situ. Eh, ternyata memang Andres Iniesta berkata jar, kola. Ada lain hadis, lain hadis. Andres Iniesta. Andres Iniesta ini jar kalau memang Piala Eropa itu lebih sulit daripada Piala Dunia. Kenapa Piala Dunia itu kan memang kita menghadapi banyak negara yang memang ibarat notabene-nya tuh kada seharat-harat Eropa. Nah, di Eropa ini kan harat-harat berataan nih negaranya. Nah, itu nang makanya lebih ngalih Piala Eropa dibandingkan Piala Dunia jar kayak itu. Tapi di Piala Dunia ada Argentina, Nah, ada itu. Maroko. Maroko tuh kan walaupun Marokonya laju-laju kah? Bujur. Jangan di kita nih bubuhan Maroko kan mangga-mangga. Sambil Maroko nih lah. Iya, sambil Maroko. Karena kan itu pernyataan Andres Iniesta Andres aja. Iniesta, iya. Kada semua orang pun menuakan itu kan anu gengsinya gin beda ya kalau. Iya, gengsinya beda. Betul bubuhan. Tapi Asia tahun ini tadi bilang kayak rontokan berataan lah, Jepang lawan Australia aja yang kawa naik itu pun kada jauh jua nya. Jauh jua. Australia pun uyuh jua, Australia kada seharat Jepang jua. Ii. Tapi semalam tuh Australia kawa lumayan jauh lo. Tejauh pada Jepang aku kada ingat nah berapa-berapanya. Iya, kada ingat jua. Gimana kan Jepang kawa mengalahkan negara-negara hebat ya. Belanda kan di Belanda diimbangi. Diimbangi. Dasar luar biasa nih anu Jepang nih memang. Brazil diambung. Diambung. Tapi pada akhirnya kan tahantak nih anu Jepang. Tahantak Jepang ya. Kena kira-kira masih ke Hajime Moriyasu. Pokoknya ulun di anu Kubo ya kalau Kubo di Jepang. Ii. Tapi karena waktu kita nih ya kalau. Nah, langsung aja kita tutup ya kalau. Nah. Lah lanjutakan. Memang banyak tadi sudah pembahasan kita hari ini. Dari pembahasan tadi Lionel Messi sampai Cristiano Ronaldo jua dibicarakan tadi. Lawan Tanjung Perde sungguh luar biasa. Semangatnya kada kendur lagi. Lawan jua juara Piala Dunia tahun ini. Spanyol luar biasa, memang pantas juara pada tahun ini. Karena kerja sama timnya luar biasa sekali. Kada terkalahkan sepanjang laga, sungguh luar biasa. Kita apresiasi, kebobolan satu gol itu hanya sahimpil haja dari gol yang lah tercipta di negara mana haja, luar biasa sekali. Tapi di sini mungkin Kakak Sahril, Kakak Arif manambahi. Silahkanlah nya pian di sini malanjuti. Malanjuti ya, karena waktu yang memberi batasan. Pada hari ini Piala Dunia menjadi bahasan. Mudah-mudahan bisa diambil pelajaran. Kalau banyak salah, umpama banyak kekhilafan, kami memohon maaf, minta keampunan. Mungkin dengan pantun menutup maakhirakan. Pinang anum kaka ai barangkap-rangkap, pinang nang tuha kaka ai barundun-rundun, lawan nang anum kami samua maminta maaf, lawan nang tuha kami samua maminta ampun. Ilahi. Iya wan basatup langsung batahan. Demikian Pandiran Baisukan, Pro 4 RRI Banjarmasin. Jangan kada ingat, dangariakan tarus 87,7 dan 105,9 FM. Pro 4 Banjarmasin, suara budaya Banjar. Suara budaya Banjar. Suara budaya Banjar.